Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mmawa uno pa tebulo la adindo, kamba ka mayina ambirimbiri amene akubwera, komanso ku matebulo ena, kuma inbox mayina akubwera kuchokera ku mphepo zinayi za dziko ndi masautso olekanalekana. Koma mkatikati mwa mayina awa pa tebulo la adindo ndimati ndikudziwiseni kuti ndikasakanikira wa mavuto malinga ndi mmene taonera mmawawu tikupembedza pamaso pa Mulungu. Mmenemu muli kanthu kena kake kamene ndakapeza pamene ndimapita pa guwa la nsembe kukayambapo kupereka mayinawa nanenso kwa Mulungu. Ndikumapereka nditenga dzina Nyasulu, Peter, Mphaso, onsewo ndikumapereka malinga ni ndandanda wa mayina. Inuyo mwandilembera koma inenso ndikumakapereka mayinawa kwa Mulungu. Ambuye mayina amene tiwapempherera, amene tikuwapempherera nawa, amene tikulira kuti mwatulutse mu ndende nawa, ndiye ndikumakapereka mayinawa chifukwa ndi ambiri. Ndipo pologalamu yakufika pa chimake penipeni tiyisunthirako patsogolo pang'ono kuti mayinawa ababwera kuti chisapezeke munthu omuperewera. Koma ndapeza chinthu china chimene Mulungu amandinong'oneza mkati mwa mayina ena 7 amene akuoneka kuti anthu amenewa ali ndi ziwanda zakalonga otchedwa alitero. Nditakhalani pomwepo ndipange explain. Kuchipembedzo cha Satana mu Lucifera weniweniyo dierekezi ali ndi ziwanda department. Ife tikupembedza iye tinkadziwa magulu a ziwanda amene amayendetsa boma la Lucifera ku dziko lapansi lino. Koma gawo lina la mtundu wa ziwanda kapena boma la Satana silimayendetsa dziko lapansi koma limakayendetsa thupi la munthu. Sindikudziwa ngati mukumva chichewa. Gawo lina la ziwanda silimayendetsa dziko lapansi koma limakayendetsa thupi la munthu. Iwowo amanena kuti ameneyo ndi kachisi. Bible likuti taonani inu ndinu kachisi wa Mulungu ndipo mzimu wa Mulungu agonera mwa inu. Nde iwonso ku Lucifera amafuna kuti kachisi thupiro likhale kachisi wawo. Ndi mizimu imeneyo imachita direct mthupi la munthu, kumtenga ndi kukamusekera pakandende kena kake kakuti kumasamba, kumavala, kumasamala pabanja, kumali mukandende kamene koko kamatchedwa kuti alitero. Now, kumeneku kumagulu aziwanda zimene zimapita kukalowa mthupi la munthu ndi kukamugwira undende. Kuli magulu ati ndende ting'ono tosadziwika bwino. Ndiye Mulungu mmawawo pamene ndimapereka mayinawa amandionetsera kandende kena kotchedwa alitero. Limeneli ndi ndende kumene anthu amwano amapereka nsembe zawo kuchokera pakamwa pawo. Amapereka nsembe zawo chifukwa cha malankhulidwe. Iwowa kalilime kakang'ono kotakataka kamene Bible lidakalongosola ndierekezi anakapanga occupy kalekale, anakawina, ndiye kamayendetsedwa ndi iwowo. Ndi ofatsa mukakwatira, ndi ofatsa mukakwatiwana nawo. Koma tsopano tiyeni mulankhulani mukapeza kuti mawu amene amatuluka pakamwa pamene nthawi zonse ndi opotoka, nthawi zonse ndi olimba, nthawi zonse mawu ake ndi onyula china chake, odzutsa mkwiyo. Kachiwanda kachabe kwambiri kotchedwa alitero kamatenga wanthu nkukayika kundende, ndipo nkhondo ku dziko lapansi zidayambapo nthawi ina chifukwa cha pakamwa. Anthu amamenyana mpaka kuphana kadapha mbiri ka chiwanda kotchedwa alitero.
kamene kamatuluka kukamwa kwa munthu kamakhala kunsi kwa lilime la munthu. Sotamverani, munthu ali ndi zigawo ziwiri zimene zimamulamulira. Chigawo choyamba ncha Mulungu ndipo chigawo chachiwiri ndi cha Lucifer. Lilime lili ndi zigawo ziwiri limene limalamulidwa. Lilime lanulo, mphamvu ya lilime lanu imayenera kukhala m'dzanja la Mulungu, ndipo mphamvu ya lilime lanu ikaphonya kwa Mulungu imakhala m'manja mwa Satana. Ndi chizindikiro chakuti msingana ndimacheza nayeyu ali m'dzanja la Satana, mphamvu zake zimadziwika kuchokera kukulankhula. Ndibwereze kuti inuyo mukazindikire kuti munthu amene mwa iyeyi muli mphamvu za ziwanda zotchedwa alitero, mudikirire mawu amene ati atulutse. Amatulutsa mawu nthawi zonse onyula kwambiri. Amatulutsa mawu onyula kwambiri. Kodi nsima tidya nthawi yanji? Mwaphika kale? Kodi mukuganiza kuti ine ndinabwera pano chifukwa cha nsima? Kwathu tu nsima ilipo, sinnathawe njala kwathu. Mukwamva mawuwo zigwirizana ngati achimwene. Kodi mungathe kundithandizako 700? Komato inu nanu ndi umphawi wanuwu mutivuta nabo. Zikugwirizana ngati? Pamenepo kuyankha kwa mphamvu ya lilime lolamulidwa ndi Mulungu linafunika linene kuti achimwene pepani, ndilibe ndalama imene mukufunayo. Ambuye akandidalitsa ndikuthandizani. Koma lilime lolamulidwa ndi alitero limalephera kuyika mawu pachimake. Mukadzapeza kuti inuyo mumaphophonya kumalephera kuyika mawu pachimake, muzangodziwa kuti ndili ku ndende ya pakamwa ya lilime limene ku Yakobo analifotokozera. Kodi mmaona anzanu mumacheza nawo koma nda hashi? Tikati hashi tikunena mawu opweteka aja kuti alibe friendship mukamacheza nawo, alibe friendship mukamalankhulana nawo ngakhale pa foni. Ngecha anthu aja kuti nthawi zonse akafuna kulankhula zija zoti iweyo kuchita mantha osamva kukoma kuti muzilankhulana nawo. Ngati ndi mkazi kufika 6 koloko pa khomo kumamuopa, likulamulira nyumba yonseyo guwa la nsembe la andende ochokera ku zipinda za alitero. Kodi munakwatira wotere kapena mzimu wotere wa mwano wolankhula choncho nthawi zonse musamvana bwino ndi anzathu? Amenewa ndi ma difficult to understand, difficult to communicate. Anabadwa choncho, they are difficult to communicate, difficult to communicate. Iniyo mmafika pa khomo pa anthu amene ali ndi ziwanda za alitero kapena kuti andende alitero nkufotokoza nkhani. Madamu kunsewu ndimayendako papoloti ijapo ndapeza pali chigulu pamenepopo. Bwanji amayi akuti aja khomo lawo kuti madusa kutsuka mbale yace agwira nyumba ya mamuna mkhomo linali. Nanga ine ndifotokoza zimene ndakumana nazo kunjira, koma mumve zimene atayankha alitero pano. Kuyankha kwake mumva kuti ndiye mukundiuza ine mwamva kuti ine ndihule? Ine mwandimva kuti ndihule? Kodi anafunika atani ameneyo? Kuyankha kwake anafunika nene kuti zili choncho ati amene ino amayoererapo amakhala papaja ino agwira tu nyumba ija koma Satana agwira ntchito yake. Tizipempherani kuti mzimu umene usamazungulire kufupi ndi ife. Kulankhula kwa amene lilime la mphamvu ya pakamwa pake linalandidwa ndi Mulungu ndipo amalamula Mulungu. Koma kuyankha kwa amene lilime lawo lili m'dzanja la Satana amayankha nthawi zonse negative, nthawi zonse negative. Kodi ndinu munthu wotere wakuti ngakhale pa ubwenzi ndi amuna anu mumayankha negative, pa banja ndi akazanu mumayankha negative nthawi zonse, mzanu samamva positive kumva ufulu? Ayi, inuyo ndi ma difficult
to understand, difficult to communicate. Muli kundende. Mundimvesese mpingo wa Mulungu mukhale momwepo ndifotokozere mozama bwino chinthu chimenechi kuti mwina chikamvetsetseke bwino chifukwa chichewa ndichovuta kumva. Kuli mizimu imatchedwa kuti alitero. Ma alitero ndi amene amapita kukamwa kukalamulira mawu otuluka kukamwa kwanu. Pa tsiku kwatuluka mawu abwino bwanji, soft language yatuluka yotani kumene, nanga hard language yatuluka kangati. Pamene mukucheza ndi nzanu, soft language yatuluka kangati, nanga hard language yatuluka kangati. Muziwerengera zimenezo kufikira kuti anthu anakudziwani kuti awa watonga mwano. Chichewa chake timati amwano salankhula bwino. Simungakalowe kumwamba chifukwa mphamvu ya lilime lanu ili m'manja mwa ziwanda. Ndi yakundende kamwa yokhaya anayitsekera ma alitero, koma thupi ndi limene mukulionali losalala, looneka bwino, lothamangathamanga pa ganyu, lodziwa kubweretsa chakudya pa khomo, koma lilime silili m'manja mwa ubwino, lilime lili m'manja mwa ndende ya alitero. Kodi inunso muli choncho? Tinawo otere ma difficult to communicate. Takhalani pamenepo. Difficult to communicate. Inuyo kukhala nawo bwino anthu amenewa nkuyesesa kudzipereka kwanu konse, koma iyambeni nkhani. Zimene mukunena inu ndi zina, zimene iwowa amakapanga interpret kumawu amene mumanena inu aja ndi zina. Bambo auje inetu nimati kukadakhala kotheka mundithandize ko 2000 nimati nitumizira amayi kunyumba. Mumve pamenepo. Iwe inetu nimadziwa kuti wewe umandibera ndalama zotumizira amayi yako. Difficult to communicate. Ine ndikuti mundigaire 2000 nditumizira amayi yanga. Inu yopobwera interpretation ya kupempha kwangako mukunena kuti inetu nimadziwa kuti wewe umandibera umatumizira amayi yako. There are people in this land, in this world, they are difficult to communicate. It's not ordinary. Sakumva muntu. Si wambayi. Lilime lawo lili kundende. Mumacheza nawo pagulu bwino mwafika nawo pagulu mucheza nawo kaya nkumagulu azimayi oyimba dolika kukakhala kwathu kaya ndi magulu mwanzanga ndikupanga za mapemphero ndanzanga ewayi kumagulu kwathu kaya ndili ku council kumagulu kwathu. Nthawi zonse iweyo umapanga difficult to communicate ndanzako. Nkhani chakayilankhula munthu alitero amaitenga ndikuyipanga digest into long way, amaigaya ndikuyigayira kunjira yolakwika. At the same time pa seconds omwewo zimabwera pakamwa pako kapena kukusungisa mu bongo mwako kuti pali amene amandinena, pali amene amandida. Amene amatchedwa kuti alitero. Anthu ambiri ziwanda zimene zidatengera kundende ya uwokha. Sakumva munthu. Amakhala pamudzipo koma amakhala okha nyumba yawo. Khomo la mayi yawo ndiro, mchemwali wawo ndiro, pamudzipo mwepo osapitilira 5 meters koma saponda nyumba mwa munthu wina. Chifukwa nthawi zonse alitero amawuza kuti munthu wina wake akukunenani, munthu wina wake samakufunani. Ndipo nthawi zonse iwowa amakhala ndi negative, positive yakanika, koma negative attitude, negative language, negative talking. Nthawi zonse iwowo nthawi zonse amamva kulakwa kwambiri. Achimwene ndigaire ni 50,000. Inetu ndilibe. Opempha akuza ndikuti ndikuti simumafuna kuti mundithandize. Zakuti alibe, iyeyo alibe ndikukaniza kuti safuna kumuthandiza. Amakuyikira ni china chake kukamwa kwanu mmaganizo mwanu. These are the demonic industry imene imachita destroy umunthu wa munthu mthupi lake. Takatundu iti tochedwa alitero ndakatundu amene amapanga destroy chikhalidwe cha munthu.
chimaonongeka chikhalidwe cha munthu. The end result zimakukwakwazani nkukakusiyani kwanokha. Paja mmanena kuti ine sindilankhula bwino, paja mmanena kuti ine nthawi zonse sindimalankhula zinthu zothandiza anthu anzanga, ndi mapeto ake alitero amakuwuza kuti bwera udzakhale pano. Ndiye muli maudani m'manyumbamu zosakhala bwino. Musayiwale kuti amene anapita ku banja 20 sakumva munthu, amene anapita ku banja 20 chaka chathachi tamverani, anthu 14 anabwererako kukwati. Kachumveka chichewacho, amene anapita ku banja 20 zaka ziwiri zapitazi, anthu 14 anabwererako. Koma mukafufuza anabwerera chifukwa kumeneko anakapezeka ndi vuto la alitero. They were difficult to communicate ndazimu nawo, difficult to communicate ndanzawo. Kodi inuyo mumaona kuti you are communicatable kapena ndinu ovutika kuchita communicate ndanzanu? Mubwerese mayina anu chifukwa mkhalidwe umenewu ukakuponyani kunja ndipo mutha kuzimangirira. Munthu amapita kokazimangirira akamakanika kuchita communicate ndanzache, nzovuta kwambiri. Mukamapanda kumvana ndi society imene Mulungu wakuyikanimo, mu community imene Mulungu wakuyikanimo, papoloti pamene Mulungu anakuyikanipo, mukamalephera kugwirizana ndanzanu kudzera muzolankhula zakukamwa kwanu kapena kwa nzanuwo, mudziwe kunena kuti inuyo ndinu wandende waziwanda zotchedwa alitero. Mutumize mayina anu ndipo muneneretu kuti koma ineyo ndimazipeza ofoka pa communication ndanzanga. Kutere kuti tikunena pano alozana misana m'manyumbamu chifukwa cha kulephera kumvesesana. Wina zimene amanena ndi zina, wina zimene amanena ndi zina. Amayajo pajanasiya 20,000 mawa uja, kodi mungapezeke ndi 2,000 pa ndalama ichi? Kodi ine mandiona tine ndimaononga ndalama ndazonse basi ndalama zanuzo eni akukuponyera ka 5 kwa jaka koko mwandinena kuti ndimaononga ndalama. Kufusa chenja mangwetu, ndafusa chenje jamani chonde, chenje jamani chonde, kufusa chenje ine kulakwa mpaka na ndinene kuti kandalama kakoko. There are people in this land, they are difficult to communicate. Kodi ndinu otero? Alipo ena tu panopa ndaphunzisi amalephera kupanga communicate ndi ana. Zosatira zache masukulumo amangonena kuti aphunzisi aja ndi ovuta, kutere kwa anavala chithunzi chovuta. Hayi, koma ena komweko amene lilime lawo linachitidwa occupy ndi mphamvu ya Mulungu ndi mwazi wa Yesu, kumene kwa amacha kuti aphunzisa abwino. Mwana akalakwisa ali ndi mawu abwino amene amayikamo. Mwana akaponyesa ali ndi kulankhula kwabwino kumene amayikapo, kumene kumampanga mwana uja kumvesesa kuti ndinalakwa. Pamene ena alikonkuja aphunzisi, they are difficult to communicate. Boma linalemba ntchito koma kuyambisa mapokoso m'masukulumo, ana sakumva bwino, ana sakupuma bwino, ndaphunzisa aziwanda amene mkati mwawo muli ziwanda za alitero. Olephera kumumva mwana. After all, uyu ndi mwana, akupasani makolo kuti mumphunzise. Koma ngati muli ndi ziwanda zimene zizalitero, nthawi zonse mumachita wrong interpretation pa chimene mwana uja wakuchitirani pa sukulu. Nthawi zonse kumapezeka kuti ndaukali ndodo mmanja, nthawi zonse ndodo mmanja, nthawi zonse chala chilichonchi kuti ankotopole mwana mmakutu, asine mwana mmakutu, chifukwa mwana iwalakwa ngati hayi aphunzisiwa ali ndi vuto lakuti ndi wandende waziwanda zotchedwa alitero. If you are a difficulter to communicate, mulembe mayina anu pano, Ambuye akuthandizeni. Ndikandende kakachetechete kamene kamachitika mthupi la munthu pa ufumu wa Lucifera umene umapita ku dziko lapansi. Number 2, umapita kukalamulira thupi. Ndipo ching'olo chimodzi mwe chimene chimalamulidwa ndi Satana ndiyelekezi ndi lilime, limene nthawi zonse limatulusa chinthu chosakhala bwino mukafika pakati pa nzanu. Mwinanso nokha mmapita kukazinena, mukapita kuchipinda, koma ndisinalankhule bwino, ine sinatani,
kumazunzika kuti muzipange control. Inuyo ndi wandende, kamwa yanu situlusa chimene mwaganiza, sakumva munthu. Kamwa yanu simatulusa chimene mwalingalira, imatulusa chimene chili pakamwapo, chifukwa mphamvu ya lilimero ndi ziwanda zimene zidalipanga okupayi ndi kulitenga. Choncho pamene tili pakati pa mapemphero ofuna nkhope za iwo amene ali kundende, abwere tapempherere. Amene anamangidwa ndi Lusifala tapempherera amasuke. Musayiwale kandende kaoneka ngati kawambaka ndi kukatchulaka kotchedwa alitero, mmene anthu ambirimbiri ali mmene momo. Koma tukachiwanda kameneka kotchedwa alitere, kandende kameneka kotchedwa alitero, tikunena pano ena ali mmakomo mwazi mawu ati adatha. Tikunena pano sadzakwatiwa answayi, kumadandaula kuti ineyo ndimati kupeza mamuna wachoka, kupeza ngati ayayi inapa andidandaulira kuti amapeza amuna atha, amuna kuchoka, amuna kuchoka. Ndiye ineyo ndinayimbira foni kuti ndiyambe kulankhulana nawo. Mmene timaponyerana mawu mpamene ndadziwa kuti oho mzimayi ali ndi ziwanda za alitero. It's a difficult woman to communicate. You cannot communicate with her, whatever it is. Ndaisonse iyeyo ali saidi ina zakuti ali mdziko lomweli, mungani yomweyi, muchikhalidwe chomwechi, iniyo nkukayika. Ndauza kuti yasi mzimu wakusakwatiwa achina binti alama si awa ayi. Inuyo sikuti kapena pali ziwanda zina zache zimene zikukuchingani kuti musakwatire ayi. Mtundu wa ziwanda zimene zinakupeza ni chemwali ndi alitero. Ndiye ndinayamba kuafotokozera mchemwali wanga ye. Munthu akagwidwa ndi ziwanda za alitero amakhala 1, 2, 3. As I'm talking, amayi amenewa avomereza kuti zoona nchimwene. Mpaka nakakumawa kuti akuma brother tribe, Mulungu anakuitana. Kundiyamikira kuti Mulungu anakuitanani. After nditakumba deep vuto lawo, sikuti akukanika kukwatiwa kuti amuna palibe ayi, koma ziwanda za alitero akangopeza bwenzi endecha talangula sanga ndizochita. Iweyo ukhale ndizochita, ukanakhala mbeta chocho nimesa, ukanakhala kuti wakwatiwa, siku chalo njala yako ndi banja mukanakwatirani. Koma lero mmene mwampeza mamuna uja mukulephera kumvana naye bwino, kazi kumveka zimenezo ndiwe mbeta of course. Koma tu ukanakhala kuti ndizochita, olutaka ndizochita bwanji, ndiwe bachelor, olutaka ndizochita bwanji, umafuna nzako tsiku lina kuti ukhale naye pa banja. Ndechosowa cha anthu ambiri ndipo timapemphera. Koma tsopano kumakapezeka kuti chosowa chija chimene chidalipo, ndipo Mulungu akwapasa chosowacho. Koma akachipeza chosowacho samachita acting ngati amachisowa. Alitero simunandimve chichewa pamenepo. Nkati kuti mbeta zopanda chochita ndikutanthauza kuti mumafuna mamuna, ndiye mamuna uja mwampeza, koma simuchita act ngati chinthu chija mumachifuna. Alitero amene. Ngati muli choncho mutumize mayina anu. Ndinuyo bambo mukafuna mtsikwana kuti mukwatirane naye, koma mmene chosowa chija Mulungu wakupasani niyo simukuchita act ngati munkachisowa. Kazi kumveka zimenezo mukuchipanga misplace, misbehavior, misuse, munkachisowa koma chakanika kuti mukhale nacho. Nchifukwa ndikuisa ntchito machichewa chakuti mbeta zopanda chochita, mapachala opanda chochita, mulibe chochita, chifukwa munkamufuna mkazi uja mmene wabwera alitero walowa kukamwa kwanu. Pano tu pano sipopoza pepoza fumpha ndalama za chakudya kwa amanu ayi pano. Ya chamani chonde kazi kumva kuti ati sinabwere kuzadya, kulongeza kabulache nkajumbo kukusanzikani. Ndapita kwa amayi yanga ndikadye nsima ya ufulu, ndikamwe madzi a ufulu, ndikakhale nyumba ya ufulu, ndikaonere television ya ufulu. There are people amene amakanika kulumikizana ndi anzawo. That is not ordinary. Ndikuitanireni kuti ngati muli mmodzi mwa amene muli ndi vuto limeneli,
vuto litu limakagwira anthu ophunzira nthawi zina mamaninjala ndino akapitawo kudera lina koma nthawi zonse amakudandaulani kuti maninjala uyu ndi wovuta, maninjalesi uyu ndi wovuta, kapita uyu ndi wovuta, kalaliki uyu ndi wovuta. Sikuvuta kwa chani hayi koma malankhulidwe ndi chiwanda mwapaderadera ndi utumiki wa Lucifala okhala mtumiki kati mwanu. Kodi mumamva choncho kuti mukulephera kupanga communicate ndanzanu kamba ka mtundu wina waziwanda, mukulephera kulumikizana ndanzanu kamba ka vuto lina la ziwanda, mukulephera kupanga communicate pabanja panu ndi ana anu kamba ka vuto lina la ziwanda. Kodi mukulephera kumvetsetseka ndi aphunzitsi ma lecture kumene mumagwirako mu community yanu imene mumachita kumene ka midwife kuchitwa kwanuko. Kodi mukulephera pakatimu kanuko kumvesesa zili choncho ngakhale m'mabalakisi amatiyikira utitsogolera makapteni ku gulu lathu. Iweyo kumapezeka kuti iwe wekha ukulephera kulumikizana ndi kapteni wako. Akapteni woipa iweyo ndi amene uli difficult to communicate. Iweyo ndi untouchable. Lilime limene ziwanda zimene zizima kupanga kuti usamagwirike ndanzako. Guys, let's build our friendship in the Lord. Let's build our friendship kwa Ambuye. Chifukwa pamene tikulola kuti Ambuye atimasule ndi kuti tulusa mu ndende zimenezi tidzakhala communicatable ndanzathu. Anzathu azatipeza kuimba foni chemwali akuyankha chemwali. Muli bwanja chimwene ndili bwino, mwadzuka bwanji ndadzuka bwino zikomo kwambiri. Moyo kuyenda bwanja awo kuyenda bwino. Ambuye akudaliseni nanunso chimwene Ambuye akudaliseni. Mwathera pamene. Koma tsopano kuti kuimba foni muli bwanja chimwene ndili bwino. Kaya moyo kuyenda bwanja munamva kuti ndikudwala. Kucheza huko banji time kaya pamene pachimwe ukucheza time. Let's stop. Ngati ndi banja ili time kumama yawa time makulu time indi kufusa kuti mwasuka bwanji kunkuyankha akakuyankhe kuti mwamva kuti ndikudwala. Koma guys mwano kakandalama kanuko kapuloti kanuko kaizonse kunyuza kuchepya china chake chabwino. Kakandalama kamene kakandalama iwe chikondi chija ukunena inase ndimakukonda chimene chiso chikondi kula amene amakonda anthu akukondedwa atu kunjako akukondedwa atu kunjako kulankhula kuja difficult to communicate. Iwe kulephera kuti kapena ndikangokhala phe ndikakalowa nyumbamo ndisakalankhule chayimirira imwe musachione kufupika chayimirira kali chapa kulankhula. Difficult to communicate. Kulephera kuyeyeka apa kulelera yapa kupitisa apa. Ziwanda zimenezi za alitero zimakupangani kukhala ana ovuta kulera, ana ovuta kulera, anthu ovutika kuti mulumikizane ndanzanu, anthu ovutika kuti mukhale bwino ndanzanu. Kodi mulipo amene muli ndi matenda amenewa, muli ndi vuto limene line ndikutsimikizirani brother Twaibu kuti inuyo muli mu ndende ina yache kapena mumauona mzimu umene ukuvutitsa ana anu. Ana onse aja mumamvana nawo koma uyu yekha bwa difficult to communicate. Difficult, totally difficult to communicate. Kuti simauona mzimu umene mwa mwana wanu uchokoti sanga yanke kutuma sandina kuti zikomo mayi kapena kupanga sandina chiti chose ayi ndiwo mwano basi kukosi kwake kunangodzaza mwano kunangodzaza kukula mtima. It's not ordinary, sichawambayi kuli ziwanda kuno. Ine ndikusimikizireni ndipo ndikhala ndikuzika pa tetete zimenezi mpaka tsiku lozachoka ku dziko lapansi amazitcha kuti alitero. Muziona nokha mumatha kudziwa kuti amayi awawa pamudzi pano basi kulalata akayamba kulalata sadziwa kuti kulalata ndi gawo B la alitero. Kulalata kulankhula akayamba kulankhula koma muzonse kuti zii nzabwino kodi zitupita kumwamba kodi ife
aya na mulungu tentibwerere pamene ambuye wathu yesu khristu wasala pang'ono kubwera unike zimene zingatiponyese ufumu wa mulungu. Chimene ndikunenachi chimaoneka chawamba kwambiri koma nchachikulu. Ndimalize ndikuti alitero amatha kukuchosa mungwirizano wa uzimu ndi anzako. Nthawi zonse iyeyo amayika chotsutsa chamwano, ayimirira mtumiki kulalikira kupereka mfundo kungochoka pamene popo alitero amabwera ndikudzayamba kukwacha ichiayi kapena chakuti chija kodi muzali zimene chazo amanena cheuje amanena ine basi amakhala difficult to communicate. Chiphunzitso chenichi kubwera ayayi koma ubatizo uziyenda 1 2 3 4 Efeso timaziwa kuti ubatizo umayenda 1 2 3 4 uya kunena zimene amaziwa vina kunena zimene amaziwa koma iweyo kulankhula kwake kungoona kuti chichi kusempana ndi chakwathu koma kulankhula kuja kusakhala bwino. Mpaka liti mizimu imeneyi yagwira ukapolo anthu ambirimbiri. Ndimene tayipezerera mmama wauno pamene timakapereka mayina filikoloko ya mbanda kucha kukapeza kuti pali ena amene akuzunzika ndi mizimu ya alitero ndipo ali kundende kwa alitero. Ndi kundende kwa alitero ndimafotokoza zizindikiro zache. Kodi inu mumazimva kuti ndinu munthu okwanisa kulumikizana ndi anzanu? Mawu anu asanatuluke amafika kaye mu diski ya reasoning musanatuluse. Mawu anu asanatuluke amaenda direct kwa munthu kapena sanatuluke amafika kaye mbale yakulingalira. Ngati amapitirira mbale yolingalira kungola apita osagwa kaye mu mbale yolingalira asadatuluke mawuwa mudziwe kuti muli ndi ziwanda za alitero. Ndithu tikunena pano kulankhula kwanu ndiko pweteka kwambiri, kulankhula kwanu ndiko chipongwe kwambiri. Mukaphonya ufumu wa mulungu even though muli mmembala amipingo, ndinu wapa gulu lina lake, ndinu munthu wofunikira pa china chake cha uzimu. Inde mumalalikira, inde mumaphunzisa, inde koma zichiteni check how you communicate ndi anzanu. Mukampeza nzanu walakwisa mumamtayira mawu otani achipongwe opweteka. Ngati mumalephera kuzipanga control mawu anu kwatumiza kaye mbali ya reasoning, mbali ya thinking, kungotumiza paka apita mawu acha uncontrollable. Muzangodziwa kuti ineyo ndauphonya ufumu wa mulungu. Brother Twibe akuti zimene zizindi ziwanda zochedwa alitero. Kodi ntalekezera pamenepo ndikhala kuti ndikutsegula ndithube khomo la zodwala zina zimene simatenda, ndikutsegula khomo ndende zina zimene si umphawi ayi, ndikutsegula khomo la ndende zina limene sichotupa, sikusowa kwa mwana, sikusowa kwa ntchito, koma inuyo mumalephera to communicate ndi anzanu mpaka kuntchito anakuchotsani. You failing to communicate ndi mabwana. Nawo mabwana mukwamvesa kupweteka ndi ziwanda za ntchito, mumalephera kupanga communicate ndi ntchito anu. Ndikaderadera kena kake ndika department ka Lucifer kama sunga ziwanda ndipo kali ndi ndende imene imatchedwa kuti alitero. Tibweresereni mayina, msabise musazichingayi, munene kuti ine ndamunangawa timalephera kumvana ndipo ndi umboni wakuti ine ndili ndi ziwanda za alitero kapena mamuna wangayi ali ndi ziwanda za alitero. Iyeyi amachita fero to communicate ndi anzake, koma chakudya ali nacho, ndalama ali nayo, koma they failing to communicate. Mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twibe. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.